Muito, muito, muito boa tarde, gente, gente, mundo. Nhos ben odja mundo. N ben faze um balanço de Francisco Carvalho. Nhos odja mundo la, gente. Gente, ami kel-li go N ka sabia. Kel-li go, kel-li go N ka sabia. Gentis, nho Eli, gentis, ami kel-li go N ka speraba, gentis. Gentis, ami kel-li go N ka speraba, no, mi di kel-li go nunka N odjaba. Gentis, nhos odja mundu ki Francisco oji tirmina gosi li sen fala un poku sobri balansu pa nhos intendi es movimentu Francisco Carvalho. Gentis, tudu mundu, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha es Francisco Carvalho li pamodi kel-li nunka nu odja na nos vida. Gentis, tudu mundu, tudu mundu, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha pamodi N sa ben mostra spiritualidadi di kabuverdianu dja labanta. Deus sta ku nos. Nhos konpartilha, gentis. Kel-li é bonba pa tudu mundu konpartilha. Gentis, N ta ben fala nhos kuzê ki N odja pa N poi nhos odja. Gentis, N sa ta ben fala ku nhos kel ki N odja pa nhos odja. Kel ki Francisco Carvalho li faze, di kel-li nunka foi fetu na PAICV. Gentis, N kre, N kre fala ku nhos koiza inpurtantísimu nes mumentu. Francisco Carvalho torna kanpanha internu di PAICV más grandi di ki kanpanha autártika na Kabu Verdi. Purki kel é un kanpanha internu, da dimenson, proporson. Nhos intende? N sa fala nhos na proporson. Ami di kel-li nunka N odjaba. Pamodi N sa ta ben faze balansu, N sa ta ben mostra nhos, N ta poi alguns imajens. N ta poi nhos alguns informason, nhos ta pode odja kuzê ki Francisco Carvalho faze. Gentis, ami di kel-li nunka N odjaba na nha vida. Francisco Carvalho, se movimentu ta ser orientadu pa Deus. N ta splika nhos kuzê ki ben. Francisco Carvalho, se movimentu foi orientadu pa ideolojia di Cabral. N ta fla nhos modi ki foi. Gentis, inkrivelmenti, nunka nu pensaba ta tinha un kandidatu na un ileison interna di un partidu ki ti MPD dja da medu. Pamodi kel-li é ka normal. Gentis, kel-li é ka normal. Ainda ki PICV sta divididu. Gentis, nhos skrebe, nhos konpartilha, manda minis. Nhos manda minis pamodi di kela nunka kontesi na Kabu Verdi. Gentis, nsa ta ben kumesa live gosi li, ok? Txon e kumentariu, nhos kumenta para fa faltan mas un kuza ki pa N fazi pa tudu algen ten asesu a es live li. N ta kumesa ku imajens pa nhos podi odja, pa nhos intende. Tudu mundu konpartilha. Nhos odja li. Gentis, nhos odja ku nhos própi odju. Gente, ela, nhos odja mundu la, gente. Gente, kel é ka normal, gente. Kel é ka normal. Kel é ka normal, gente. Gente, kel é ka normal. Gente, Xantoni ripitil. Nhos odja. Kel é ka normal. Kel é ka normal. Di kel-li nunka nu odja na Kabu Verdi. Ileison interna PAICV. Ka normal. Gente, kel é ka normal. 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 Kel é só poder di Deus. Nha gente. Kel é ka normal. Ka normal, ka normal, ka normal. Gentis, gentis, kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal, não. Gentis, kel-li é ka normal. N ta dexa-l. Gentis, nhos para. Nu é pa otu, ten otu. Nu é pa otu, nhos odja. Gentis, nhos para li. N pergunta-l pa nha mai, ki bastanti ben di prínspi, ami é órfã di nha pai. Mi dexaba mi ku nha dóna, má ku torna sen rekursu. N kriadu lonji di rubera, N torna lonji di família. Má gósi nha dóna móre, ku kenha ki dexa-m? Ka normal. Fla-m pa N papia ku minhotu ki ta xinta tudu kabu. Má kantu Ka normal. Nu ata bai más. Batuke é forsa di nos kultura, e ta identifika nos país. Batuku sta na nos kurason, e ta identifika nos país. Gentis, pa ka bai, nu ta ta pasa, nu ta ta odja. Ku si rostu sedu ben formadu, e fla Francisco Carvalho. Ku si rostu sedu ben formadu, o ke ta djobe tudu mundu ta djobe-l, o ke ta suri tudu mundu ta suri. Ai si odju, ai si boka, ai si denti, nos prizidenti novu torna trabadjador. Kel é ka normal, é ka normal, gente. É fla Francisco Carvalho ku si rostu sério ben formadu É fla Francisco Carvalho ku si rostu sério ben formadu Ó ke ta djobe tudu mundu ta djobe-l Ó ke ta suri tudu mundu ta suri Ai si odju ai si boka ai si denti Nos prizidenti novu torna trabadjador. Gentis ka normal na ta bai. Oi Francisco ma diputadu fla pa nu responde nho ma mundu sta di konferensia oi povu. Oi Francisco ma diputadu fla pa nu responde nho ma mundu sta di Ka konferensia oi normal gentis, ka povu. normal. Sta di konferensia, sta di konferensia, sta di konferensia, sta di konferensia, Ka sta di normal, ka normal, konferensia, ka sta normal, di ka normal, konferensia, ka normal. sta di konferensia, Di kel-li sta nunka di nu odja. konferensia, sta di konferensia, sta di konferensia, sta Kel-li di nunka nu konferensia, odja, gentis. sta di konferensia, sta di konferensia, sta di konferensia, sta di konferensia, sta di konferensia. Oi Ka normal, Francisco, ka ma normal. diputadu fla pa nu responde nho ma mundu sta di konferensia, oi povu. Oi Francisco ma diputadu fla pa nu responde nho ma mundu sta di konferensia oi povu. Gentis, ka normal, ka normal, ka normal. Nu ata bai más. Nu obi. Ka normal. Nha Santa Clara ki ta da na apoio, si nu pude nu ta bisti di oru. Para, é na kel-li, kel batuki li ki foi mensajen Nha fórti. Santa Clara, mina sela negra, mina sela negra, mina sela negra, mina É, sela olha ali, olha ali, é kel-li. negra, mina sela, mina sela, mina sela. Nhos obi es mensajen li. Francisco ia faze kuza. Gentis, kel-li é ka normal. Gentis, N ta para li sin kel-li. N ta para li sin i N ta papia kantu N ta poi di Francisco. Francisco faze un kuza ki nunka nun pulítiku faze na Kabu Verdi. Francisco traze mudjeris batukaderas, e ka traze ninhun otus artistas, nen konjuntus, nen kes artistas di grandi nomi. Francisco traze kes mudjer mai di fidjus, monoparentais, maioria, ki é mudjeris ki ka ba skola pa studa pa ser doutor, nen médika, doutora nen médika, nen advogada, nen enjenhera, nen jurista, nen profesora, pesoas ki ta vive moda na kel Kabu Verdi di pasadu, ki algen ka tinha asesu a universidadi o idukason. Francisco traze mudjer ki kes mudjeris ki ta kanta ses vivensia, kes mudjer ki ta kanta sobri prublémas di vós di mudjeris ki ka ta obidu. Francisco traze grupus di mulheres ki é sô mudjer kabuverdiana ki ta kanta batuku. Ka ten batuku na ninhun parti di mundu. Funaná pode sta na tudu kau, ma batuku, gentis, batuku é un manifestason di mulheres kabuverdiana di ses vida kotidiana ki é disvalorizadu na nos sosiedadi. Mudjeres kabuverdiana, pur isu ki es kria lei di paridadis, sen nisisidadi, purki konstituison ta fla na primeru artigu ki tudu sta dibaxu di konstituison ta goza di omesmu direitu, tantu manku, prontu, gordu, magru, pretu, tudu algen na Kabu Verdi ta goza di omesmu direitu. Ten skola, ka ten skola, di Maiu, di Fogu, di tudu lugar, matxu, femia, tudu dibaxu di lei di konstituison kabuverdianu. Francisco ba pega na mudjer. Nos mudjer é nos konstituison. N kre fala ku nhos koza muitu inpurtanti. Nunka nhos sabe ki mudjer é konstituison di Kabu Verdi. Kenha ki faze konstituison di Kabu Verdi? É mudjeris kabuverdiana. É dentu des ki nos tudu sai. Mudjer kabuverdiana é un pilar. Mudjer kabuverdiana é sol, é vida, é oksijéniu. I u ki é inkrível, é ka sô na pari, na amamentason. Mininu desdi bebê é kuidadu pa mudjer kabuverdianas. Ka inporta si ten skola o ka ten skola, di undi ki for, si kre la txada, tudu algen ta pasa kel é un lei da natureza. Sima katxor, galinha, porku, porka, kabra, tudu fidju é djuntu ku mai. Agora, na ser umanu, nos é rasional. Francisco ba traze mudjeres batukaderas ki ta skrebe vivensia di vidas di mudjeres kabuverdiana, ki ta fala spiritu di kabuverdianu na lingua kriolu, sen viola, sen bataria, sen nada industrializadu. É un koiza di otu mundu. I kaba gosi ta faze ku kel manifestason di mudjeris ta badja. Agora nu para li sini, nu, nu intende un koiza mutu inpurtanti. Nhos para li, gentis, purke N sa ta ben fala ku nhos koiza mutu inpurtanti. Nton, Francisco Carvalho, el é povu. Ka ten nunka un pulítiku ser povu. Di Kabu Verdi, nunka surji un pulítiku di Kabu Verdi ki ta reprezenta povu. Ka izisti. É un ómi, Francisco Carvalho. Agora, es manifestason di mulheres na kanpanha di Francisco interna dentu di PAICV dimostra ki Francisco sta na kaza, na panela, na meza, na mininu, na kama, na tudu kutelu, na fonti, rabidantis, pesoa ki es ta bende na rua ropa, tudu lugar di mudjer, Francisco sta, nhos obi ben kuzê ki N sa fala ku nhos, Francisco sta na mudjeris. Si bu sta na mudjer. É mudjer ki ta alimenta kaza, é mudjer ki ta kuida di kaza, é mudjer ki ta kuida di maridu, ki ta kuida di fidju, é mudjer ki ta kuida di família, é mudjer ki é pilar. E kanpanha di Francisco Carvalho e kada grupu rikriativu di batuku, es traze múzika derivadu pa Francisco. Kuzê ki nhos ta persebe di spiritualidadi? Francisco ka dizenha nau. Francisco ka paga-s pa es ba faze múzika nau. Francisco ka partisipa na grupu na reunion ki é pa es faze ses múzika ô konpozison nau. Foi un enkontru spiritual ki mensajen sai di boka di mudjeris batukaderas. Di kel-li nunka izisti na Kabu Verdi. Na un palku di 4 a 5 grupus di batukadera, tudu ta spresa Francisco. Nha jenti, MC ka ta faze-l, Ninhun artista, nen Zeca, nen Gil, ninhun artista, ninhun konjuntu Bulimundo, nen Ferro Gaita, ninhun konjuntu na mundu ka ta konsigi tra kel ki Batukaderas tra. Nen Cesária, nen. Pamodi Cesária ta kanta, el é ka ta skrebe. Ken ki konpoi kes múzika la é kes mudjer ki sta na palku ta kanta. Kes mudjer ki sta na parlamentu, kes mudjer ka sabe nen skrebe purtugês, kes mudjer ka sabe otu ka sabe nen lé. Kes mudjer, bu sabe mó ki ses vivénsia? Nhos sabe vivénsia di kes mudjeris la? Ô ten mudjer di 10 fidju. Ô ten mudjer ki nunka pai di ses fidju txiga pa alimenta-s, pa djuda-s na kaza. É mudjeris ki ta vive dentu di sol kenti, primeru a levantar, últimu a deitar. É mudjeris ki ta seita djobe vida na lugar di ómi pamodi ka sta ómi na ses kasas. Monti des. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin? Kel tudu konpozison fetu, kel tudu melodia fetu, e foi Deus ki manda através di kes mudjeris. Kes mudjeris la é un vós di Deus. Purkê? Purkê kes mudjer la sa ta kanta ses dor. Abo kuzê ki kes mudjer la kanta, kes kes di konpoi, kes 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 di konpoi, kes skrebe kes letras la pa kanta, sai di kurason, sai di alma. Es ka ba lé livru nau, otu nen livru ka sabe lé, otu nen, otu nunka lé livru, ka ta konsigi lé livru. E mudjer di, bu sabe, e mudjer sta vive ku difikuldadi. Nton, modi ki es skrebe kes konpozison la? Ses mágua, ses dor. Agó, kuzê ki el insentiva-s a skrebe kel-la? Pamodi es odja lus na Francisco Carvalho. Es ka odja-l na Zé Maria Neves, es ka odja-l na Ulisses, es ka odja-l na Carlos Veiga, es ka odja-l na Nuias, es ka odja-l na ninhun pulítiku déntu di Kabu Verdi. Kel-la nunka N odja na nha vida. Kel-la é primeru di tudu ki N ta faze un parabéns a es ekipa di Francisco Carvalho. Kes algen ki studa ka ta konsigi faze kel múzika la. Ka ten ningen. É di, Janira ka ta konsigi faze batuka. Kel Fidalgo ka ta konsigi faze. Filial ou Fidalgo, ma kel é. Kes tudu ki ba papia, kes tudu algen grandi ki sta la, tudu kes diputadu na parlamentu, tudu doutor médiku, tudu kes ministru, É inposível pamodi kela bu ka ta txal na skola, kela bu ta txal na kultura, na tradison, na ábitus di un kabuverdianu ki ninhun país na mundu nen ka ten li. Kes mudjeris la deveria ten skola di batuka na Kabu Verdi. Si nhos ta konkorda nhos da dedu pa altura, purki é so Kabu Verdi ki ten el. Merka pa más dizenvolve ka ta konsigi faze-l. Xina pa más ta dizenvolvidu ka ta konsigi faze-l. Inglaterra, Fransa, Alemanha, ninhun país ka ta konsigi, ninhun artista, ninhun. Madonna ben kuza di batuku, ma e ka ta da. Pamodi é só kes mudjeris la ki ten kualidadi, ki é mudjeris kabuverdianu spesial, é mudjeris ki ka ta ba skola. É mudjeris ki ta ba fonti, ki ta ba horta, ki ta ba monda, ki ta ba simentera, ki ta panha agu na na kabesa ki ta kes mudjeres ki ta vive kel vida kotidiana kabuverdiana orijinal é mudjeres orijinal é ka mudjeres ki ta pensa mo merkanu mo fransesa mo europeu não. Agora nu fala sobri o balansu di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é ka Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é povo di Cabo Verde. Ma Francisco Carvalho é ka só povo di Cabo Verde. Francisco Carvalho é tudo imigranti ki sta dentu di Cabo Verde. Di tudo stranjeru ki sta dentu di Cabo Verde. Francisco Carvalho kes xinês ki sta dentu di Cabo Verde é dodu na Francisco. Kes tudo senegalês, nigerianus, guineense, tudo kes povo ki sta dentu di Cabo Verde, tudo é Francisco. Francisco Carvalho é kel homem ki ta transmiti kel ki nunka ninhun político transmiti. Hoje Francisco Carvalho torna PAICV internacional. Porque kel kampanha dentro di PAICV é graça a Francisco Carvalho. Nhos ta lembraba kantu Janira e Cristina Fontes há poucos anos atrás tinha ses kampanha? Nhos vê kampanha txiga es dimensão, não? Nhos responde-m. Nunka ninhun partidu pulítiku faze un kanpanha internu, kel-la é ka internu, kanpanha di Francisco Carvalho é ka internu, é un kanpanha sternu, au mesmu tenpu, é nasional i internasional. Kanpanha di Francisco Carvalho é di un Kabu Verdi para todos, é ka kanpanha di un prizidenti di paicv. É li ki sta diferensa di Francisco. Por enquanto ku otus kandidatus sa ta konkorre pa presidenti di paicv, Francisco, Francisco se kampanha é, é mundu. Francisco é sa ta eleva paicv. Transformason dja kumesa. Paicv dja kumesa, dja transforma. Paicv é ka kel paicv ki staba antis. Pur isu ki sta nes prosesus di mudansa di kel ki sima Francisco fla, ten kel ten algen ki ka kre pa muda, ten algen ki ka gosta di mudansa, ki é kes ki sa ta konkore kontra Francisco. Es es kre ter presidenti pa es poi visi-presidenti. Ki mudansa? Kel-li ki mudansa? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Abo si bu tra presidenti, si presidenti sai fika visi-presidenti, tudu strutura ta bira kel mé, sekretáriu ta bira kel mé, delegadus ta fika kel mé, presidentis di kumison di kumison di PAICV ta bira kel mé, diputadus ta bira kel mé, tudu di PAICV ta fika kel mé, ka ten mudansa. Nton Francisco é mudansa. Ku Francisco na PAICV É un otu PAICV. I gósi li nu sa ta odja un novu PAICV. Nhos sabe modi ki nu ta odja un novu PAICV? Nhos kumesa ben na nhos kabésa li. Un novu PAICV é povu djuntu ku PAICV. Ami é ka PAICV. Ami é ka militanti di paicv, ma N sta djuntu ku paicv, ku bandera di paicv li, sinbulu di paicv, i bo ki sta ta odja live abo tanbe bu ta partisipa nes movimentu, purki paicv ja é ka di militanti, paicv ja é di tudu sinpatizantis i di tudus amigus di paicv. Paicv gosta di tudu i para tudus, ku Francisco Carvalho. Nton es mudansa dja kumesa. Mudansa é ka só óra ki Francisco ba ganha ki mudansa. Mudansa dja kumesa gósi li. Antis di bu faze agrikultura, bu ta pripara terenu. Spiritu di povu Kabu Verdi é kel terenu. Nos dja nu ser kel Kabu Verdi di futuru. Ideolojia di Francisco di un Kabu Verdi ki abo bu ten valor. Francisco ta da-u valor. Francisco ta odja ki na bo ten futuru. E ta odja bo kapasidadi. Tudu kabuverdianu ten kapasidadi di ser algu na vida, é ka so pulítikus. Nton Francisco dja odja kel-la e kre ben traze-l pa povu. Pamodi ki tudu kabuverdianu ka pode ba universidadi? É so pamodi bu ka ten dinheru. Pamodi bo é fidju pobri. Pamodi ki tudu, tudu kabuverdianu ka ten asesu a saúdi? Otu ta móre na kaza, gentis. Pamodi ka ten dinheru di paga konsulta, di kunpra remédiu, di sta internadu. E ka ten dinheru di paga kama, e ka ten dinheru nen di kume, konta más pa el ba. El goi sta duenti. E ta, sima Francisco fla, Francisco fla, modi ki un duenti Aí ele tá hospital, es ta fala assim, nah, bo pa nu internou, bu ten ki paga kama. Abo go ka ten dinheiro di paga kama, abo dja bu ta fika dos duenti. Bu ta bai duenti, abo ta fika duenti go, é un duenti psikolójiku, ki abo komu bu ka ten dinheiro, nton bu ta ba kasa, bu ta morre na kasa. Quer dizer, bu ta kumesa ta diprimi pamodi bu ka ten kondisons di bu sta na un hospital. 50 anu di indipendênsia, abo bu ka pode sta na un ospital pamodi bu ka tene 50 kontu, 20 kontu, 40 kontu. Pamodi menos 40 kontu, menos 20 kontu, ou menos 30 kontu, ou menos 50 kontu, ou u ki for, bu ta morre pamodi bu ka ten el. Para alén di bu ka ten el, bu ta vive na difikuldadi. Agora go bu ta morre pamodi bu ka pode interna ou bu ka pode ten fidju na ospital. Nhos sa ta oia un risku. Bu ka pode ten fidju na ospital pamodi bu ka pode paga kama pa bu, pa bu mininu ba pari na ospital. 50 anu di indipendênsia. 35 anu ke dimokrasia, nunka dimokrasia txiga Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten dimokrasia. Nton intelektuais ta fla Kabu Verdi dimokrasia. Nhos ka sabe kuzê ki dimokrasia. É ka kel ki nhos ta lé nau. Dimokrasia é stabilidadi na família, na kaza, igualdadi, oportunidadi pa bu ten saúdi, pa bu ten idukason, pa bu ten oportunidadi di ser algu na vida. Ago dimokrasia povu ta vive ku menus di ki un dóla, menus di ki 90 skudu. Tanbê un minina, diputada Joanilda Alves, acho eu, di Fogo, e papia un koisa ki ki N tra dadus. Ami ki N ka sabia. 9 mil kriansas na Kabu Verdi ta krese sen pai. 9 mil kriansas abandonadus pa pais. É koisa gravi. Gente, 9 mil kriansa é mais di ki populason di Mai. Mai ten aproximadamenti 5 mil pa 6 mil populason. Nhos imajina, nhos imajina 9 mil kriansas sen pai. É dadus di INE, é dadus konkretu, é matematika, é ka lei ki sa inventa nau. Kuzê ki ta dimostra? Francisco ka kre pa ten 9 mil kriansas sen pai. Purki kes 9 mil kriansa sen pai, kuzê ki es ta ben ser na vida? Nhos responde-m. Anho nhos sa ten 9 mil kriansa, no nu sa ten 9 mil kriansas sen pai. Ma nu odja go kuzê ki es sa ta ben ser futuramenti. Si el na se kaza ka ten ka ten kumida, ka ten kadernu, ka ten un kama en kondisons, ka ten un kuzinha en kondisons pa el kume, se família ta vive ku 90 skudu, 80 skudu pa dia ô 100 skudu pa dia. Mai ku dos, três fidju. Na kel 90, 9 mil ten otu ki é, na un kaza é três mininu. Un bebê, un di, un di dos anu, kel otu di kuatu anu. Ninhun sen pai. Kel un mudjer pa kuida di kel três mininu sen pai. Nton, es movimentu Francisco Carvalho, nhos odja mudjeris di batukaderas la, pamodi ki é sô batukaderas ki staba la? Kel é un pergunta ki N ta fla nhos. Pamodi ki é sô batukaderas ki staba la? Nhos ka ta ntende spiritualidadi. N krê papia ku nhos un kuza mutu sériu. Pamodi ki é sô mudjer batukaderas ki sta la? Pamodi? Nhos justifika-m. Nhos, N kre, djentis, djentis, ka nhos ser, djentis, nhos diskulpa-m. N ta faze nhos es pergunta li mais uma vez. Pamodi ki é sô mudjeris batukaderas ki sta la na palku? Kuzê ki é palku? Palku é pódiu, é na undi ki tudu algen ta sta, kel tudu mundu, rostu, odju é na palku. É o sentru, é o ponte di sirkunferensia. Bu ten raiu, ah, ka bu ten diametru. Nton, é a partir di kel pontu ki bu ta poi konpasu pa bu tora pa bu faze un sirkunferensia. Nton, palku é kel ponte di partida. Kuzê ki faze kon ki sô kes grupu di batukaderas ki staba na kel enkontru di Fransisku? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Pamodi Zé Maria Neves ka staba la? Pamodi Bispu ka staba la? Pamodi ki Pedro Pires ka staba la? Pamodi ki Zafó na palku? Pamodi ki Janira ka subi palku? Pamodi ki ningen, nun algen grandi nomi ka subi palku? É só Francisco ki subi palku di grandi nomi, kes otus é, é, é di três algen di se ekipa. Kes otus é mudjeris ki ka ten skola, ki nunka ba universidadi, nunka ba kuleju, nunka ba liseu. É mudjeris ki ta vive na nível, otus é na nível di pobreza baxu. É mudjeris ku difikuldadis. Pamodi ki kes mudjer foi di kes algen ki sta la na pódiu na undi ki é sonhu di tudu artista du mundu. Nhos ta, nhos ta pensá ki Tranka Fulha ka ta kresaba la? Nhos ta pensá ki Gil ka ta kresaba la? Zé Spanhol ka ta kresaba la? Ô un kalker artista, Zeca Nha Reinalda, tudu kes, Ferro Gaita, tudu kes artista ta kresaba. Pamodi ki sô mudjeris ki staba la kes grupu batukaderu? Nhos atxa ki é Francisco ki skodje-s? Nhos atxa ki é kumitiva, organizason ki skodje-s? Nau! É Deus ki pô-s la. É Deus ki faze tudu es movimentu pa kes mudjeris, grupu batukaderas di mudjeris di diferenti idadi. Pamodi N odja mudjeris di 70, di 60, di 50, di 40, di di 30, di 20, di 18 i tanben kes di 10 ta da ku tornu. Minininha ta da ku tornu di 10 anu, 15 anu, 12 anu. É un, é, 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 si nu analiza kanpanha di Francisco Carvalho, nu ta pode intende kuzê ki é Cabo Verde. E Francisco Carvalho foi pa kuzê, ele é ka homem de negócio. Francisco é ka komersiante. Kel-li ki é vantajen di Francisco. Francisco, kel-li é sinhora ki fla. El fla Francisco é un sosiólogo, humanista. Francisco é ka businessman. Francisco ka sta la pa kria empresa. Francisco ka ten karta konduson, Francisco ka ten bisikleta, Francisco ka ten moto, Francisco ka ten karu. Francisco ta mora na Inpena di Vila Nova ku Ponta d'Água. Tudu kel movimentu ki staba la, nhos sabe kuzê ki é kel movimentu? É Cabral. É Cabral ki staba la. Pamodi Cabral fla, xa-m poi nhos un parti di Cabral. Nhos obi ben. Para li. N pô-l di li na inísiu. Nhos obi. Ku raiba grandi, kuza ki tugas fazenu. Nes kosta d'Afrika li, mas dun milhon d'omis foi transportadu pa otus teras pa trabadju skravu. Kel é Txeu muri saída na di nos kaminhu. jovens. So mas fortis ki rizisti. Ma no debe ten koraji tambe, ora ki no lembra kila, di panha raiba tambe. Di fidjus no tera propi tanbe ki ben di skravus. Nhos obi. Nu konta senpri kuma verdadi na nos boka debe ser sima di tudu. Tuga spanha-nu txeu, leba-nu, kumpra-nu, prende-nu, faze-nu skravus. Ma e pudi kela, n serta midida. Gentis, Cabral fla, Senpri pa nu tene verdadi na nos boka. É kel, kel, kel anbienti di Francisco Carvalho, kel anbienti la ka tinha lugar di xintaba. Tem algen manda mensaji gosi, el fla ka tinha lugar di xintaba. E Francisco Carvalho é verdadi di povu di Cabo Verde. Francisco Carvalho ka ta representa partidu. Francisco Carvalho ka ta representa klasi di pulítikus. Francisco Carvalho ta representa klasi di povu sufridor. Francisco Carvalho ta representa kriansa. Cabral fla, Purtugês transporta-nu di un país pa kel otu. Es bende-nu komu skravu, es kunpra-nu komu skravu, mas tanben fidjus di nos, ki é nos irmon, bende-nu komu skravu pa pa sai di país. Bu própi irmon. É sin tanben ki nos pulítiku faze-nu, es bende-nu, es bende-nu di un otu manera. Purki es saída di mais di 40 mil jovens na períodu di 4 anu di Kabu Verdi, pamodi ka ten kondisons di vive na Kabu Verdi, kel-li ka bende-u, kel-li es diporta-u sen toka na bo. Bu djobe opson pa bu sai, pa bu vive fora di país y sa txeu jovens ki sai sa bende droga, sa konsumi droga, sa na prostituison, sa ta vive na rua pamodi imigrason, el é ka ben imigrason pur nisisidadi, el é tradu di país pamodi Kabu Verdi ka ten di da-l, el sai forsadamenti, refujiadus di mizéria di Kabu Verdi. Francisco Carvalho é kel ómi ki ta ben kria kondisons ki monti di imigranti ta pode ba Kabu Verdi pa regresa pa se país. Nhos diskulpa-m, djenti. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ki oji é dimostra ki ileison interna di PAICV é ka interna. Pa kandidatura é interna, mas pa proporson spiritual kabuverdianu é externa. Porque Francisco ben konpo Kabu Verdi. Francisco ben traze vida na kel ki ka tene vida, na kel ki dja ki sta mortu, sakedu ta anda. Nhos odja kel é fotu ki es manda-m gosi li, para N djobe, manda nhos. Xa N odja fotu ki mos manda-m. Nhos para li. Nhos para li, N djobe fotu ki es manda-m gosi li di lugar, ok? Gentis, é normal? É normal, ka ten lugar di xinta. Nhos odja la. Kel é un banda, mas ten kel otu banda di ladu di li ki ka pode parse fotu. Fotu sta so di un banda. Xa-m abri-l asin i nhos ta pode obi midjor. Nhos odja. Gentis, kuzê ki Francisco Carvalho dimostra oji é dimostra puder di povu. Txeu algen ta odja Francisco komu un pulítiku. Francisco é ka pulítiku. Francisco é ka pulítiku. Francisco é un líder di povu di Kabu Verdi. Francisco é speransa di koitadu pa ser algen na vida. Francisco é liberdadi di jornalistas, liberdadis di kes pesoas ki sa monti dentru di kadia sen kometi krimi. Francisque é liberdadi di kes jovens ki sta dentu di droga, di álcool, ki ta vive na un mundu di loukura pur dizusperu. Francisque é ses liberdadi di es liberta di kel mundu la. Francisque é liberdadi di un imigranti ta txiga Kabu Verdi, ki abo ta Kabu Verdi, bu ta ben duenti, bu ta ben stresadu, i otu ta fla nunka más e ka ta Kabu Verdi. Pamodi? Ten ki bai perde trabadju na Merka. Pamodi ka ten avion pa tra-l di ilha, o transporti pa tra-l di un ilha pa leba-l pa kel otu ilha, pa el pode panha avion, pa el pode sai, pa el ben txiga Merka o Europa na se dia di trabadju dretu. Pa el txiga un dia, pa kel otu dia ba trabadja. E ka txiga, nton e ta koredu kel di trabadju. Francisco é liberdadi di un imigranti ki ta ba Kabu Verdi ku dinheru na bolsu, na banku, pa ba invisti, na fin, na fin di tudu kes dia na Kabu Verdi, e ta rigresa pa stranjeru sen e konsigi un papel di txon, sen e konsigi un papel di lisensa. E ta leba se kontentor sen e konsigi ten kondisons de tra se kontentor ki sta na Kabu Verdi djuntu ku el, el ta ben Merka ô ta ben Europa, kontentor inda ta fika paradu na alfandega i tudu dia sta subi-l di presu. Francisco é kel imigranti ki ta leba karu, ki é liberdadi di kel imigranti ki ta leba karu, ki óra ki bu karu txiga Kabu Verdi bu ten ki paga 210 kontu sô pa sta na Kabu Verdi. Ki 210 kontu e ta dau 2100 dola so pa bu kar sta na txon di Kabu Verdi. Ma na alfandega, e ka fora di alfandega no. Dispos bu ten ki ba troka papel i bu ten ki apaga kar pa sai. Se N falau di freti, nton Francisco é liberdadi di kela. E fai ta kaba kel na e ta e ta entra puder oji manhan e ta e ta e ta da un asinatura, ilimina taxa di 200 210 kontu di karu. Francisco é kel liberdadi di imigranti ki sta pensa ba invisti na Kabu Verdi, ta ba Kabu Verdi, e ka ta konsigi ten un lisensa di investidor. E ka ta konsigi nen lansa primera pedra, porque e ka tene e burokrasia dimas. I dispos tanbe é liberdadi di kes imigranti ki e kunpra txon. Ki ben stranjeru ten txis tenpu ka ben kantu e bai e atxa algen na se txon dja konstruidu dja fazedu tudu konstruson ka ta da pa el toma txon pamodi txon di disel dja bendedu pa otu algen dentru di kanpra. Francisco é kel liberdadi di imigranti ki ora ki el ta ba Kabu Verdi, si el sa ba mai, el ten ki pensa dos, tres bes. Agora, São Nicolau el ten ki pensa mil bes, pamodi si el entra São Nicolau el ka ta sai. Si el ba Brava tanbe el ka ta sai ku dos kantiga. Nton, é kel liberdadi ki óki ta sai di Mérka, bu sabe tudu bus viajens mo ki sta i di un manera sinplis i baratu. Bilheti, asesu a tudu algen. Francisco é kel liberdadi di kel imigranti ki kre ba poi fábrika na Kabu Verdi. Jenti, xa-m fla nhos un koisa li. Kel enkontru di Francisco oji la é un trabadju spiritual di nos tudu. Nhos obi, sta imigranti ki ten sonhu ku dinheru ku projetu de ten un fábrika na Kabu Verdi. Xa-m faze nhos un pergunta. Xa-m faze nhos un pergunta. Nhos responde-m kel-li. Ki imigranti, kantu imigranti ki ten fábrika na Kabu Verdi? Ô indústria? Nhos responde-m. Gente, não, nhos skrebe. Gente, Cabral fla, nu debe tene verdade sempre na boca. Nhos responde, nhos skrebe. Ki imigrante ki ten fábrika na Cabo Verde? Na mais di 1.5 milhon di imigranti fora di Cabo Verde, pa ninhun ka ten un fábrika na Cabo Verde. Gente, Nhos ta fla-m ki Ulisses, nhos ta fla-m ki Nunes, nhos ta fla-m ki Rui Semedo, nhos ta fla-m ki José Maria Neves, nhos ta fla-m ki Carlos Veiga, nhos ta fla-m ki Cabo Verde sta dezenvolvidu. Ka ten un imigranti ki ten un fábrika, ki imigranti ki ten un barku na Cabo Verde. Nhos fla-m li. N ka sa bai na fábrika pamodi kel-li é dor di kabésa. Ki imigranti ki ten un fábrika na Kabu Verdi, ki ten, ki ten un fábrika nau, ki ten un barku na Kabu Verdi, un barku ki ta faze, pur izénplu, mar i praia. Nhos responde-m, ki imigranti ki ten un klínika? Nhos fla, nhos responde-m, ki imigranti ki ten un klínika di saúdi ô un pikenu dilegason di saúdi ki é postu di saúdi ô un ospital pikinoti é un klínika, é klínika ki ta txomadu. N sa tenta splika nhos di tudu manera ka ten un imigranti. Ki imigranti ki ten un skóla na Kabu Verdi? Txentxi, no, nhos responde-m. Gentis, no, nhos responde-m li, N kre pa nhos responde-m, N kre pa nhos papia. Ki imigranti ki ten un skóla na Kabu Verdi? Ki imigranti ki ten un fábrika na Kabu Verdi? Ki imigranti ki ten, si ka ten barku, konta más avion? Nhos responde-m. Imigranti ka ten nada na, kuzê ki imigranti ten na Kabu Verdi? Si u atxa alguns imigranti, na 1.5 milhon di imigranti, ka txiga 1 pur sentu di imigranti ki ten kaza na Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe ki na númeru di imigranti, si anos xa-m poi na 1 milhon, 10 pur sentu di 1 milhon é 100 mil ki ta da. 10 pur sentu di 1 milhon é 100 mil imigranti. 100 mil imigranti ten kaza na Kabu Verdi? Nau. Pamodi? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa. Ka ten pulítika di imigranti, ka ten pulítika di atrason, ka ten marketing, ka ten dizenvolvimentu, ka ten transporti, ka ten banku, ka ten inpréstimu, ka ten investimentus bankárius ki ki ta konsede kréditus i tanben ki ta konsede inpréstimu pa bu faze investimentu na bu país. Abo go é imigranti, bu ten un saláriu semanalmenti ou mensalmenti, na Merka é semanalmenti. Tudu imigranti é un enpresáriu ou un investidor na Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos é di la. Mi N ka ten ki ba Kabu Verdi pa N ba legaliza pa N ser kabuverdianu. Ka ten un imigranti ki sa ba legaliza na Kabu Verdi pa ser pa spera. Bo, ami mi é Merka. N vivi 3 anu pa 4 anu na ilegalidadi. N ben kaza, N ben ten dukumentu, ok? Nton, nu odja li, ami na Kabu Verdi, ninhun imigranti na Kabu Verdi ka ten ki spera ninhun, nen un dia, pamodi el é di la. La ki sta se biku. Ma e tene dinheru, e tene kapital, e tene spriensia, e tene konhisimentu, e tene anbison, e ten vontadi, e tene tudu pa el invisti. Ago, kantu emigranti ki ten kaza na Kabu Verdi? Si N fla-u, anos é más di un milhon di kabuverdianu, é 1.5 milhon, mas N sa pagou na un milhon. Un milhon di emigrantis na Kabu Verdi, 10 pur sentu di emigranti ka ten kaza, nen 5, 5 pur sentu ta da-u 50 mil. Xa-m bai na menus 5, xa poi 2 pur sentu ta da-u 20 mil emigranti. 20 mil emigranti ten kaza na Kabu Verdi? Nhos responde-m, ka ta txiga 20 mil. I é kontadu na dedu ki alguns imigranti ten kaza. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sini? Francisco é kel ómi ki ta traze-nu liberdadi, é kel ómi ki ta traze-nu speransa, é kel ómi ki ta traze-nu kondisons, é kel ómi ki ta abrasa-nu pa nu invisti. Francisco é kel ómi ki ta regresa-nu pa kaza. O regresso do filho pródigo. Es enkontru di Francisco Carvalho oji xa-m poi nhos más un bês di enkontru di Francisco Carvalho. Ok, gentis? Xa-m ben na kel-li. Nhos odja li. Kel-li é un kanpanha dentru di un partidu. Nhos odja? Para N pô-l la na undi ki Francisco ta pâpia. Nhos odja fotu. Nhos ba ta odja, gentis. Nhos odja. Para li, N bai na kel otu li. Nhos odja un banda. Nhos odja algen ta labanta mô pa altura. Nhos odja kel otu ladu li. Kel-li foi enkontru di Francisco Carvalho. Nhos ba ta odja, nhos odja. Gentis, kel-li é enkontru di Francisco Carvalho. Ma para, N kre poi nhos kel filmajen di Francisco Carvalho, di Francisco Carvalho ki, ki kontese oji di povu ku Francisco. Xa N tra li na batukadera, N tra batukadera di ladu. Es pa Nhos obi kel sinhora li ta papia. Agrava di 10 pur sentu pa 13 pur sentu. Nhos odja. Quer dizer que nu ten un governason ken ki é pobri sa fika kada bes mas pobri. Es kaminhada, obviamenti kel-la n'é un kaminhada. E um futuro e ta konfesa nhos ma foi ku grandi imusãu purki Nhos obi durante es kes mudjer 7 li. anus ki N tevi à frenti da Federação Nacional de Mulheres do paicv, N ta realsa primera prizidenti da Federação Nacional das Mulheres do paicv. Nu tene txeu kamaradas li ki entra na federação na nos mandatu, nu ta orgulha. Di faze es kaminhada, kumesandu na Sekretaria di Mulheris, xigandu a Federason Nasional di Mulheris, PICV, purki nu intende ma partidu prisizaba di un organizason ku organizason ku Indipendenti. adekua indipendênsia, autonomia administrativa pa pode trabadja i mobiliza kada vez más mulheris pa nos partidu. Na kanpanha é mudjeris ki sta, ô nau? Nes sala nu tene paridadi, na Kabu Verdi nu tene paridadi, na partidu nu tene paridadi, mas kandidatu Francisco Carvalho, ami asumi es kunprumisu purki N konxe kada munisípiu di Kabu Verdi, kada struturas di Federason di Mulheres di PICV i du partidu, N konxe nisisidadi di mulheres di PICV, N konxe dizafius ki mudjeris di PICV ten infrentadu pa partisipa na atividadi partidária dentu di PICV. Kamarada kandidatu, nu sta sienti ma Francisco Carvalho ta ben ser kel prizidenti di PICV ki tudu mudjer ta ten posibilidadi i igualdadi di oportunidadi di entra struturas di partidu pa porta i nãu pa janela. Nhos obi! Kamarada kandidatu, nu akridita na propostas i na projetus di kamarada i nu sta sienti ma mudjeris para alen di ser maioria, 53 pur sentu di familias kabuverdianas sta xefiada pa mulheris. Kel-li nos tudu 53. dja sabe, kamarada. Nu meste un prizidenti di partidu ku linhas orientadoras i un futuru primeru-ministru. Não pa ba faze estudos, pamodi dja nu sabe kuzé ki nu meste. Nu meste medidas, medidas pa proteje kel 53 por sentu di mulheres ki ta xefia famílias. Nhos obi? Kamaradas, nu sabe ma mulher é rostu di pobreza e rostu di dizenpregu na Kabu Verdi. Nu ka ta orgulha, nau. Nu kre mais! Nu kre un prizidenti di paicv, un kandidatu a primeru-ministru ki ta aprizentadu prupostas, respostas a prublemas di dizinpregu i di pobreza pa mulheres kabuverdianas. Kamaradas, si nu ten igualdadi na leis, nu tene txeu na konstituisau, na direitus umanus, na parlamentu, nu tene na statutu. Ma camaradas, nós nu kre igualdade, nu kre igualdade de oportunidade na trabadju, na casa, na sociedade. Nhos obi. Camarada, nós mulheres ki sta li, tudo obi televisão, no, cerca de 9 mil crianças sem registro na Cabo Verde. Ki medidas? Décadas, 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 nós mudjeres ta ser mãe e pai ao mesmo tempo. Gentis, nhos para di N papia ku nhos. Nhos para di N papia ku nhos. É mais di 9 mil kriansas sen rezistu di nomi di pai. É ka kriansas ki kria sen pai, sen rejistu di nomi di pai. Nhos pode fla-m kel-li é kuzê? Gentis, ma N torna ripiti, nhos axu ki kabuverdianu ta durmi. Nhos sa durmi. Xa N torna ripiti nhos kuzê ki mudjer fla, pamodi algen ka sta obi-l. Nton ami N ten ki ben splika nhos kuzê ki el fla. 9 mil kriansas sen rezistu, rezistu, rezistu di nomi di pai. Agora, agora, si 9 mil kriansas sa sen rezistu di nomi di pai, signifika ki é 9 mil kriansas ki ka tene pai. Pamodi ka ten rezistu nomi di pai. Ok? Agora, dentru di kes ki rizistadu staba 56,9 pur sentu di kriansa ta kria sen prezensa di pai. Kel-li é di rezistu, kel ki N fla nhos li go é di vida real. ki sta rijistadu, 56,9 pur sentu di kriansas na Kabu Verdi rijistadu ku nomis di pai, ki ten nomi di pai, ta kria sen prizensa di pai. Ki país na mundu ki ta dizenvolve ku 9 mil kriansa sen rezistu di nomi di pai i dispôs 56, 9 pur sentu di 9 mil kriansas ku, i, sen rezistu di nomi di pai i 56,9 a 5 anu atrás ki es dadu saíba, gosi é más. Kriansa ta nase sen prezensa di pai na kaza, kaza sen pai. Mai ki é pai. Kuzê ki nu tene atualmenti? Nu tene prostituta, nu tene drogadu, nu tene alkólatra, nu tene i, i, bandidus, nu tene violentus, nu tene géra di krimi, nu tene géra di kasu-bodi, nu tene géra di grupus rivais, nu tene jóvens prostitutas na universidadi. Un universidadi ku más di ka se kantu pur sentu di fidju di koitadu ta bende se pa baxu pa pode sta na universidadi. Pa odja se ta ten un futuru. Ma es sa ta bende se pa baxu. Ker dizer, el ta ser un, un enfermeira ô un, un, un jurista, un jurista não, un kuza di juri, kuza kriminal, justisa kriminal, ô un ekonomista, ô un, ô un kalker formason ki el ta ten dentu di universidadi na Kabu Verdi, na, na UNICV, ki é Universidadi di Kabu Verdi, na GMPG, na tudu kes skolas ki ten dentu di Kabu Verdi, el sa studa pa el ser formadu, ma el ta forma na pristutaria tanbe. Purki el ta jiri se pa baxu pa pode paga-l se bolsa di studu. Nton e ta jeri omi, e ta jeri se kofre, e ta jeri ses interese, e ta jeri ses manipulason, e ta jeri manera di konkista, ses predador, el é predador, ki se kal ki é ses alvu. Nton e ta ser un grandi alunu ku nota ben ilevadu, mas é un prostituta purki prostituta é ka nomi, prostituta é ason. Tudu algen ki ta vende se korpu pa algu, sen amor, sen nada, vende se korpu, e ta ranja ku un algen pa injeta-l dinheru, é prostituta. Francisco Carvalho, ora ke poi universidadi di grasa pa tudu ken ki pasa na testi, prostituison na universidadi ta reduzi. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un kuza mutu inportanti. Es enkontru di Francisco Carvalho, nhos obi, para N djobe un kuza di si li. Es enkontru di Francisco Carvalho, ki nhos sa ta oia kel tudu mundu li, nhos sa ta odja, gentis. Es enkontru di Francisco Carvalho é ka normal, purki é pela primeira vez ki PAICV sa ta txiga na undi es sa ta txiga. Nunka nu odja un PAICV. Nhos odja, kel-li é más otu fotu ki es manda-nu. Nhos odja. Gentis, é ka normal no. Nhos fla-m si kel-li é normal. Gentis, ka tinha lugar di algen xinta. Un ileison interna di un partidu. Kel-li é un partidu, un PAICV. Si ka tinha Francisco, ka tinha kes mundu la. Si Francisco disidiba na inísiu ki el ka sa konkoreba, ningen ka sa ta baba kel lugar la propi. Ningen ka ten tenpu pa kes N ka ten nomi pa diskreve-s. Nton, pur isu ki N kre fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Francisco Carvalho é futuru di Kabu Verdi. Francisco Carvalho é salvason di kes mininu ki sa ta nase kondenadu a partir di 10, 12, 13, 14 anu ta perde virjindadi, ta bende ses korpu, ta ten fidju ku 14, 13 anus, ta dizisti di skola. Nhos sabe kantu é persentajen di kriansas ki sa bandona skola pamodi familia ka ten reseita di paga skola. Nhos sabe kantu duentis ki sa ta móre pamodi ka ten kondisons di paga kama, nen medikamentu, nen tratamentu. Nhos sabe kantu algen ki sta enkravadu dentu di ilhas ka ta sai di un ilha pa kel otu pamodi ka ten kondisons di paga. É ka so viajen di stadia. Nton Kabu Verdi sta pior di ki kel ki nu sta imajina. I Francisco Carvalho es kandidatura ki el faze na Praia, aprizentason di se kandidatura, Nhos odja, prizidenti di PICV ka sta la. Kantu era na autarkia, Rui Semedo subi pa ba papia, ka sin? Rui Semedo ka sta na, na kandidatura di Francisco Carvalho. Pedro Pires ka sta la tanbe. Sekretáriu Jeral ka sta la. Gente, la é só povo que sta. Candidatura de Francisco é ka candidatura de PAICV. Candidatura de Francisco é candidatura de povo. Abo se abo é presidente de um partido, nhos odja, ma kel-li N ta guarda-l pa otu live manhan pa ben papia. Abo se abo é presidente de um partido, tem eleição interna de um de supostamente e, e sucessor de bu presidência. Abo bu ka ta bai bu ka ta bai lansamento di kandidatura di kel algen? Nen sekretáriu jeral, nen prizidenti di PAICV, ninhun des ka parse nes ileison, nes aprizentason. Agora e ta ba un live ku un podcast ou o ki for, e ta ba mostra, e ta fla ki kel otu kandidatu é o melhor pa konduzi PAICV, midjor di ki Francisco. Kuríkulu ki Francisco ten, servisu ki Francisco dizinpenha na Cabo Verde, kel-li ta bai pa Rui Semedo. Rui Semedo, xa N fala nho un kuza li. Kuzê ki Francisco faze na Praia, anho nhu ka faze-l duranti tudu kel anu ki bu sta dentu di PAICV. Francisco Carvalho faze kel ki ninhun pulítiku ka faze na PAICV. Francisco traze. povu di Kabu Verdi, imigranti, pa PAIC. Francisco trabadja menti i kurason di mudjeris sufridoras, ki sta rabentadas, ki otu dja pirdi sonhu. Pa PAICV, pamodi ku Francisco ki el ta konsigi muda se vida. Porque Francisco ta kria kondisons pa kon ki é para todos, é ka pa un grupinhu, é ka pa nho ku nha, é ka pa branku, é ka pa famílias, é ka pa sobrinhus, é ka pa amigus nen kulegas di trabadju ô kulegas pulítiku. Francisco é un Kabu Verdi pa mpd, pa UCID, pa PP, pa PTS, pa tudu partidu di Kabu Verdi. É pa Tistimunhu di Jeová, pa Nazarenu, pa Adventista, pa Katóliku, pa tudu relijion dentu di Kabu Verdi. É pa é pa Travador, é pa Sporting, é pa Mindilense, é pa Derby, é pa Beira Mar, é pa Ons Unidos, é pa Botafogo, é pa tudu timis di futebol di Kabu Verdi. É pa ABC, é pa Bairro, é pa Seven Star, é pa Batuque, é pa tudu grupos di basketebol Djarmai a di basket ki es ten na mai, é pa tudu disportistas di Kabu Verdi, é pa tudu artistas di Kabu Verdi tanbe, é pa tudu mudjer y é pa tudu profisionais, y é pa agrikultores, pa pikuária y tanbe pa piskadoris, é pa rabidantis, é pa pexeras, é pa kondutor di taksi, kondutor di iasi, kondutores di kamions y di Hilux, kes kaxas abertu. Francisco É un prizidenti ki ta ba rienkontra algen di Son Visenti, Santu Anton, San Nikulau, Maiu, Fogu, Bovista, Sal, Santiagu, Brava, tudu na un so Kabu Verdi. Ka ten badiu ki sanpadjudu mas. Francisco sa kebra kel siklu ki foi kriadu, sanpadjudu ku badiu ta kaba. Tudu ta torna na un so Kabu Verdi. E nos imigranti tanbê nos nu ta rigresa pa no enkontra nos rialidadi ki nu dexa na Kabu Verdi. Purki Francisco Carvalho ta bai intxi banku di dinheru di imigranti. Pode kriadu banku di imigrantis, ki imigrantis ki é sósiu Ke coisas fácil ke nu tem mais dinheiro ki Cabo Verde. Pamodi ki N ta poi banco? Nhos imagina. Tudo kes é ideias ki N sa da Francisco. Pamodi ki N ta poi nha dinheiro na banco di Cabo Verde, na BCA, na Caixa Económica, na, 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 na Interilhas, na, na tudo kes banco ki tem na Cabo Verde. Agora, pamodi ki si tem um banco de imigrante, tudo imigrante ta poi dinheiro na banco de imigrante, ma banco de imigrante é conectado ku Merca. Li na Merca ta tem um banco de imigrante ki é konektadu filial di kel ki sta li na, na Kabu Verdi. Ki nu ta poi dinheru li na Merka, nu ta labanta la na Kabu Verdi. Ki bu ten kreditu, bu ten tudu kondisons. Na Fransa, na Europa, ta ten bankus di emigranti ki nu ta konekta, pamodi nu ten kondisons na 1.5 milhon. Si nos tudu djunta nu poi nos dinheru na banku di, di banku di emigrantis, signifika ki é, é dinheru ki nunka mais akaba. Ami dje, kuzê ki N ta faze? Bu ta faze un kaza, kuzê ki ta faze? Kel banku ta da-u inpréstimu pamodi el sta li na Mérka, el sabe bu trabadju, el ten tudu bu dadus, el ten tudu informason, é legal, el ten tudu. Bu ta pode faze bu kaza na Kabu Verdi ku dinheru na bu banku, sen kansa kabésa di ba intrega na kes otus banku pa ba fika sô ta da-u pa li, ta da-u pa la. E ba troka dinheru di un banku pa kel otu, kel-li ta faze-u fásil tranzison di Bank of America ô Citizenship ô un kalker di kes bankus ki ten Citizen Bank ô ô Northampton ô Florence ô un kalker banku Union Bank ô un kalker any any bank can connect easily because you have it here. Francisco é kel ómi ki ta ba poi industrializason di mar, pulítika azul. Fábrika di konserva di pexi, fábrika di sal, disinalizason di agua di mar, disportus náutiku, barku pa transporta pasajerus, turismu nasional y internasional dentu di tudu ilha paralelu. É ka so Sal y Bovista. El ta kria kondisons ki ta fasilita investidoris a invisti. Mai, Mai é di kes ilha más riku ki izisti na Kabu Verdi. Algen di Mai é di kes ilha más pobri ki sta na Kabu Verdi. É un kontradison, é un paradoksu. Mai ten sal, ten karvon, ten pexi. Ten praias, Mai un ilha pertu di ilha di Santiagu. Mai ti agrikultura di Mai é gravi pamodi la bu ta poi ta da ma faxi di ki na Santiagu. Pamodi la é planu i kaba la é seku, la sol é so agua ki mesti. So bu poi agua, produtu ta da avontadi. Mai ten tudu kondisons, keju, leiti, xasina, tudu pa splora, pa torna-l industrial. Francisco dja kansa ku subsisténsia. Francisco dja kansa ku un agrikultor ta poi so tumati, ta produzi so 20 saku tumati. Francisco sta kansadu ku un piskador ta piska tanbe so ku dos atun. Kela ka ta sirvi. País ka ta dizenvolve ku dos atun, ku 20 atun. País ta, ta dizenvolve kuandu un barku ta ba mar ta ben ku 200, 300 atun ta, ta enlatadu, ta exportadu. Kel-la e ta jeri mon di obra na, na peska. Un barku ki ta leba, pur izenplu, 20 piskador. Dispos, 20, N sta fala no minimu, ka? 20 piskador. Dispos, na tera ten fabrika di pexi ki ta leba, pur izenplu, poi mais o menus un 15 o 20 algen ki ta trabadja na. Dispos, kes kondutoris di kamion ki ta fai transporti, ki ta fai kuza, i barku ki ta transporta produtus pa ba pa utru ilhas i tanben pa stranjeru, imigrantis ta ba kunpra pamodi atun, atun orgániku. É atun natural. É atun ki ka ta kriadu ku alimentason, é ka pexi ki ta kriadu. Atun alén ki atun ka ta kriadu ku alimentason, mas bai, é ka pexi ki bu ta kria na viveru, ki bu ta da-l kumida moda galinha. Bu ta kria salmon moda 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 bu sa kria galinha, bu ten kapoeira di salmon o ke ke pisina, ke tanki ke pô tene pexi pô da kumida. Nton Francisco ta ben kaba kili. Francisco kre industrializason. na undi ki Kabu Verdi ta pode aproveita tudu produtu ki el ten pa benefisia povu di Kabu Verdi. É kel-la ki kel enkontru di Francisco di oji traze pa imigranti, traze pa povu. I tanbe Francisco ten ki ba tra, pulítikus ten ki para di kunpra fatu ku dinheru di imigranti. Pulítikus ten ki para di kunpra sapatu ku dinherus di povu. Pulítikus ten ki para di kunpra karu ku dinheru di povu. Pa sa ta anda na V8, kes uma djipon, povu na mizéria. Pulítikus ten ki para ta viaja pa Mérka, nada bu ka sen faze Mérka. Abo sa ben Mérka ma bu ten bu subsídiu. I óki bu ben Mérka bu ta podu na otel la downtown. Un otel más karu ki nen mi na Mérka N ka ta bai, pamodi N ka ten nisisidadi ba kel otel. É un monti di dinheru, mi N konxe várius otel, pamodi mi N ka sa fika na otel. Es ta ben, es ta ten 3 dia li, ta ben un kumitiva di 26, 24, 22 i kumitiva, tudu na un otel. Es, es pode ti toma un X kuartu i kume so na ristoranti top i ku kar pa transporta-s. Ora ku oji bo ta fase kuze ku leba pa Kabu Verdi? Bu ka leba empresário, bu ka leba dinheru, ma pelu kontráriu, bu gasta dinheru di povu, bu a toma subsídiu na Kabu Verdi, Kabu vensimentu sta la. I dispôs bu ta pagadu kaza, bu ta pagadu tilifoni, bu ta pagadu agu, bu ta pagadu, bu ta pagadu karu, bu ta pagadu i konbustível, bu ten guarda-kosta, bu fidju ta ba ta pagadu skola, bu ten tudu pagu na Kabu Verdi. Francisco kre kaba kel mamadura di nos pulítiku, pô nu tene pulítiku visuadus na mama, na mama, é ka mama di nhas mãe, di ses mãe nau, pamo mama di ses mãe ka ta da-s kel ki es ta mama na vida pulítika. E povu na miséria. Nton Francisco Carvalho, es enkontru di oji dimostra ki Francisco Carvalho leba PAICV altu. PAICV sta na boka di tudu algen. PAICV sta na kurason di tudu algen i na kaza di tudu algen pamodi Francisco Carvalho. Mas dia 30, Nuias Silva i kel ekipa di ladus di djentis di la, nhos poi kel-li na nhos kabésa, é maior dirota ki nhos ta toma na nhos vida. Xa-m odja un mensaji ki mandadu gósi li. Nhos para li, djentis. Nhos para li. Mandadu mensajen gósi li ki pode ser muitu inportanti. Ya. Kel é un mensaji ki mandadu. Francisco viaja pa Merka na klasi ekonómika. Nhos obi, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Francisco viaja pa Merka, e ben ku ses ekipa pa kel enkontru ki es faze li na Merka, ki es ten un, dos dia na Merka, es durmi un noti, axu eu, un noti ki es ten, nau, dos noti, axu eu. Sim, Francisco ben, e ben na classe económica. Classe económica é quintal de tudo alguém. Tudo alguém ta viaja junto. Tudo mundo no mesmo classe. E na mesmo voo que ben ministro Elísio Freire. Francisco ben na classe económica, mas ministro Elísio Freire que era que é ministro de ministro de Estado da Família, Inclusão e Desenvolvimento Social, e bem no mesmo voo que Francisco Carvalho no mesmo dia. E bem na classe e para e Francisco bem na classe econômica e Elísio na classe executiva de Cabo Verde. Pa usa pa, pa América e pa Lisboa. Então bem um ministro que ele chama de para manter dados assim, mensagem com Bem um ministro, quando Francisco bem América, que comunicado, que falado nada. Elísio Freire, que é ministro de ministro de, do Estado, da Família, da Inclusão e Desenvolvimento Social. É bem no mesmo voo que o Francisco, mas só que ele é bem na executiva. Na executiva significa que é só com a política e está lá. É bem escondido, merca, no mesmo dia, cabe torna vai para Cabo Verde no mesmo voo, no mesmo aparelho, na executiva, no onde que Francisco Carvalho sabe na e econômica, junto mas se comitiva. É bem no mesmo dia que torna bem, no mesmo dia que Francisco vem. É, quer dizer, é bem como um espião e que comunicar, comunica, e que comunicar e comunidade. O ministro de, não sei, ministro do Estado da Família, Inclusão e Desenvolvimento Social, bem merca, nenhum emigrante que sabe que ministro que te representa a família, Inclusão e Desenvolvimento Social, bem merca, naquele dia que Francisco vem. E torna a Cabo Verde naquele dia que Francisco vem. Ninguém cojal. Ninguém quer saber dele. É que tive nenhum encontro com nenhuma família de Cabo Verde, com nenhum escola, nenhum programa, nenhuma comunidade, com ninguém. Ninguém quer saber. É bem como um espião. E cabe bem na voo, e bem na classe executiva, que é só alguém que tem dinheiro, e depois ele torna, regressa para Cabo Verde na classe executiva, no mesmo avião que Francisco mesmo. Então, dizer que é muito importante. Dizer que Francisco tem políticos que tem. Francisco bem serve povo. Francisco é que o povo que bem servir. Qual é a razão de um ministro de Estado, de família, de desenvolvimento e inclusão social? Também no mesmo voo, a, a, voo com Francisco, só que na classe diferente. Depois, ele torna a regressa a Cabo Verde no mesmo voo, no mesmo dia, no mesmo voo, no mesmo aparelho, ele torna bem na classe executiva. De Cabo Verde para Portugal é bem na primeira classe. E de Cabo Verde, de, de Portugal para América é bem na primeira classe, que é classe executiva. Querer para nós hoje aqui Francisco Carvalho, é Francisco bem que como candidatura de primeiro-ministro. É bem como candidatura interna de PAICD. Cabe está falando que é MPD. Governo que se envolve na eleição interna, se envolve-se. É uma loucura. É uma loucura. Por isso que quer ficar um de nós, Francisco é que partidário. Francisco é popular, é de povo. Francisco é que político. Francisco é vida de Cabo Verdeano, é um líder. Francisco é que classe privilegiada. Francisco é um servidor de povo. Francisco é que um empresário. Cima políticos, maioria de políticos, tem seus empresas, esses que pensam na coitada, é para fazer seus dinheiro. Eles têm razão, eles é empresário. Eles é homem de business. Francisco é um sociólogo que mora na Vida Nova, que tem casa, que tem carta de condução, que tem bicicleta, que tem moto, que tem carro. Tá andando na pick-up, que é esse carro, que tem carroceria, ele é presidente de capital. Butacha é presidente de Câmara de Calheta São Miguel na BMW. Ki é menu? Menu ta sta na BMW, ki ten kes karu tudu ten tilivizon tras di kadera. Ma na Merka tudu txeu karu ten el. E bisikleta tinha kel karu la. É ka nun kuza di otu mundu nau. Ten un monti karu ki ten tilivizon pa tras. E ten un monti karu. Ma so ki ami N ta djobe pa nha suguransa. Purki i tudu kuza vida ta pagadu. Ma el é prizidenti di kanbra. E ten un BMW, Francisco ta sta na kes Toyota di kaxa abertu. Toyota Hilux, mo Toyota Hilux. Ta da pa riba, ta da pa baxu. É kel polítiku la ki meste. E dipôs Francisco fla un koza, si un ministru sa ta spera pamodi Francisco ta konvida-l pa el ser ministru, el sa spera pamodi sa ta ben anda na kes un makaron, bu pode dizisti. Pamodi kela bu ka ta atxa. Francisco sin ki ganha primeiro ministro di Cabo Verde, e ta bende moku kes kes jipon ki sta la. Agora, bende kel dinheiro di ser investido na povo e ka ten karon. Ka, nu ka meste karon, nu meste pa povo ten kondisons. Viagens di político, orçamento, nhos odja. Orçamento di um di 2024 era aproximadamente 10 milhões de dólares, 900 e tal mil conto. Gente, 900 e tal mil conto. Quase aproximadamente 1 milhão de conto. Que é quase 10 milhões de dólares. Francisco foi ta cortar, é ta cortar 90%. Ta fica na 10 milhão, ta fica 1 milhão, que é 100 mil conto, que ta viaja, porque tem que viaja com 4, 5 alguém. Bu ta viaja pa un sirvisu, bu ta fika na otel ki tudu algen ta fika li na Merka. Na Rolin Inn, na Quality Inn, na tudu kes otéis ki ami tanbe N ta viaja txeu dentu di Merka. N ta bai N ta paga un otel ô un, ô un kalker di kes otel ki ten li. Basta ten kondisons, é na kes otel ki bu ta ba fika. Bu ka ten ki ba fika na otel seti strela. Bu ta fika na hotel di 5 strela pamodi kaza na Cabo Verde ka midjor ki kes hotel ki sta li. E dispos, kuantu a kumitiva, bo ka ten nisisidadi di viaja ku 22 algen. É lokura. Si dinheru é di bo bu ta viaja ku 22 algen, bu ta paga 22 algen bilheti. Kela ten ki kaba. Ulisses Correia Silva, José Maria Neves fazel, tudu es es fazel, ta viaja, gente, ora ki un ministru ta viaja, ta viaja 4, 5, 6 algen djuntu ku el. 7, 8, 10, 15, 20. Un primeiro-ministro viaja com comitiva. Gente, é uma loucura. Um comitiva inteiro de alguém que também nada quer saber fazer. Tudo, bilhete pago, hotel pago e subsídio. Francisco feito a cortar moco. Que ele que não quer. E também uma coisa que política na alfândega também muda. Pamodi pa nu ten investimentu na Kabu Verdi, alfândega ten ki fitxa, ten ki dixi presu. É kela ki Francisco ta faze. E Francisco papia un koza mutu inpurtanti ki djentis ka ta, txeu algen ka ta persebe. Abo óki bu faze kes korti la, bu kria kondisons, ten skola, ten saúdi, ten oportunidadi, ten investimentu, ten trabadju, ten tudu, e ta ekilibra kriminalidadi, e ta luta kontra kriminalidadi. Omentu di droga, di álkol, di prostituison, di krimi, di asaltu, kasu bodi, gang, tudu kes kuza ki ta kontise, É pamodi kes jovens sta sen ninhun okupason. Kes jovens ka ten un saláriu konstanti. Kes jovens ka ten responsabilidadi. Es ka ta paga nen NIF, es ka ta paga nen inpostu na Kabu Verdi. I dipôs es ka ten suguru, es ka ten nada. É un joven, é un algen ki sta dentu Kabu Verdi ki ta vive a kusta dos outros. Kenha ki ten es kondison li é pulítikus di Kabu Verdi. É Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva. Nton Kabu Verdi é si ki sta, un país di rabenta dinheru. Francisco é kel omi ki sta ta ba rekupera dinheru. Ma Francisco ka papia tudu kuza, pamodi si Francisco papia tudu kuza ta da-s medu. Pamodi Francisco nu ten ki poi primeiro ministro di Cabo Verde, gente. Ka ten otu soluson. Si nu kre mudansa na Cabo Verde, na nos vida, na fidju di nova gerason, é ku Francisco Carvalho. E es encontro di Francisco Carvalho ki foi la na Largo de Amílcar Cabral foi. Ka pa PAICV, foi pa tudu kabuverdianu, tudu mudjeris, tudu ómens y tudu jóvens ki ba partisipa. Y tudu nos ki sta online. Kel é un koza fasinanti. Live ba 400 y tal, 400 y tal algen diretu, ma é ka 400 y tal, txeu oi. Mi N ka ten asesu a kantu númeru di algen ki sta na kel live, pamodi live é ka di meu. Txeu oi si N ta konsigi oi kantu algen ki sta na kel live, so pa nhos tene noson, ka sin? N ta spera ki el ta da-m asesu a el. Si el da-m asesu a el, é un koza inpurtanti. Para di N odja di djentis. Nhos para di N odja asesu al kantu algen ki sta na kel live. E ka ta dau asesu purki live é ka di meu. Francisco Carvalho, Praia para todos, Xan djobe li na na e poi si N ta konsigi el diretu la si na. Eli, djentis, e nha live goi forti. Na kel enkontru di Francisco di PAICV. Nhos é kantu algen ki sta li? Nha la, nha kanal goi forti go, sa ntende? É ka nada não, ta mostra nhos, N pensaba staba más txeu algen go, ma foi bon. Nu odja li. Foi 18.400 algen gosi li na dja ten 4 ora. 18.000 400 algen na na kel enkontru ki Francisco, apresentason públika di kandidatura di Francisco Carvalho. 18.400. Agora, só pa mostra nhos di un koisa di power di pájina di Alex, Alex Évora, Voz di Povo, mostra nhos kel kel enkontru ki Francisco tevi ku mi. Xa-m odja ki dia. Nhos spera li. N ta mostra nhos el. Nhos ta obi kantu mil algen ki sta ku Francisco ali na Brockton, li na Boston. É ka kel-li, ai, ax, é ka kel-li. Nhos odja di djentis. Djentis ka nhos surprendi. Ok? Kantu mil algen ki sta li si li? Kantu mil algen ki sta li? Nhos odja imprection. Kantu mil algen ki sta na, na, na reach out? Engage. Gentis, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Nhos obi li. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Para li sô pa N pode mexe na nha, na nha pájina pa pode odja. Para. Nhos odja mó ki Francisco staba li. Nhos odja la. Para un pô-l son. Tabanka! Gentis, kuzê kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, nos tudu sta di parabéns. Ka ten ningen ki trabadja más di ki kel otu. N krê dexa es mensajen li mutu fórti. Nhos para li. N krê dexa es mensajen li mutu fórti. Para li, gentis, pa N pode ba ta odja kumentárius. N krê dexa es mensajen li mutu fórti, Ningen ka trabadja más di ki ningen. Ningen é ka más Fransisku ki ningen. Ningen ka sa ben djobe oportunidadi pa mostra pamodi el é trabadja más di ki kel otu pa Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, ekipa di Francisco Carvalho, Movimento Francisco Carvalho, li ka ten konpitison. Li nos tudu, kada un di nos nu ten nos arma, kada un di nos nu ta uza nos arma. Kada un di nos nu ten nos rekursus, kada un di nos nu ta uza nos rekursus. Ka inporta, Janira ta faze se trabadju, Kalikas ta faze se trabadju, Nené ta faze se trabadju, Sandro ta faze se trabadju, Carla Lima ta faze se trabadju, kel otu ki é Joanilda Alves ta faze se trabadju, kel Fidalgo ta faze se trabadju, y Manuel Alves ta faze se trabadju. Tudu algen, bo ki N ten un monti Consilene, N ten un monti algen na pájina, Ambrosina, é un pájina karagadu di algen, Luís, Luís de Pina, é un monti di algen. Pa ningen ka leva mal kil ki N ka fla nomi, é un montanha di algen, N ka ta konsigi fla nomi tudu mundu. Nos tudu ki sta ku Francisco Carvalho, Kira, Yuka, Bela Veiga, tudu algen, é un moku algen. Nos moku ki sta ku Francisco, nos tudu nu sa faze pilon di trabadju, bifi, moku algen, ningen é ka más di ki ningen, ningen ka sa ta ben pasa frenti di ningen. Txeu algen ta manda mensaji ta fla sin, Alex, grasa bo ki Francisco ganha na autarkia, kel tudu algen li. Abo gosi li bo inpurtanti na kanpanha. É ka mi é ka inpurtanti nau, nos moku é inpurtanti, nos é igual. Agora, Kada un sta na linha diferenti. Ma nos konbati é vitória. Vitória ka di Alex, vitória ka di Nene, vitória, vitória di para todos. Nton, ti kel algen ki ka sa luta, aí el tanben el ta ben benefisia des vitória porque kumida ta txiga na mesa, violensia ta diminui, prostituison ta diminui, droga ta diminui, vandalismu ta diminui, violensia ta diminui, prezu na kadia ta diminui. Tudu porque ta ten un luta pulítika sosial. Kaza para todos, baraka ka ta ta kabadu kel, ka i kortu banhu na kazas di tudu algen, água, kes asesibilidadis di vida básiku, kela ta ben rezolve na tudu família di Kabu Verdi. Nton, nos luta, nos ki sta na kanpanha di frenti, nos moku, gentis, nhos obi li, nhos obi un kuza mutu inpurtanti, tudu algen, Biti, Maria Gomes, tudu algen, Mi ka sa lenbra di tudu algen pamodi gó é más di ka se kantu mil algen. Nton, nos luta é un só, é Francisco Carvalho. Pa un, PICV para todos, pa un, Cabo Verde para todos. Ningen ka sta na más kanpanha ku ningen, ningen ka sa konpiti ku ningen. N ta faze live, oji é sugundu live, N ta faze live txeu, é ténpu, é kansera, mas kel-li é nha arma ki N ta uza pa N luta pa es movimentu. Abo tanbê uza di bo. Si krê bu ten 10 algen na bu pájina ô 20 algen, si abo é sô kumenta, si abo é sô konpartilha, sô da like, sô konpartilha posts di algen, bu ka ta faze live, kel-li é bu arma. Bu ten ki ser ativu. É ka pamodi di meu N ten más audiénsia di ki di bo, ki ami é más di ki bo, nau, pamodi nos é un sô. Nha vitória é di bo, bu vitória é di meu. Li ka ten Alex grandi. N krê dexa kel-li ben klaru. Alex ka sta na es kaminhada pa N ganha like, pa N ser más grandi di ki ningen. Nau. Ami é pa Francisco ganha primeiro-ministru. Ami é sô kel-li. Ami é ka Alex, ami N ka sa luta pa mi nau, mi N sa luta pa Francisco. Nton nhos tudu ki sta na nha pájina, nhos kumesa ta konpartilha, nhos kumesa ta da opinion, nhos kumesa ta da like, nhos kumesa ta dexa mensajen flui naturalmenti. Ka nhos fla, nau, ami N ka pode papia, ami N ka pode faze kel-li, nau, é so kel-li, es tene bon ekipa. Nu ka tene bon ekipa nau, abo é di ekipa tanbe. Li ka ten rezista pa bu ser ekipa di Francisco. Francisco ka ten rezista pa ser ekipa di Francisco. Kel-li ka izisti. Francisco abo é el na bu kurason. Si abo é el, bu ten liberdadi. Bu ta ben papia ku mi, bu ta txoma, bu ta manda un mensajen, un koisa. Bu kre ben pa live, txeu algen sta pidi live, es ten mau tenpu di kuza i arotxa, un monti di lives. Nton, ki algen sta pidi pa ben pa live ku mi pa apoia Francisco nes últimus dias. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Abo é inpurtanti. Abo é inpurtanti. Sen bo ka ten Francisco. Sen bo ka ten Francisco. Si kre bu ka ta faze live, sen bo ka ten Francisco. Bu ten kel enerjia, kel spiritu, nu sta konektadu. Nu sta na un mundu, na un órion spiritual. É li é ka ganha dinheru ki nu sta nel, nau. Nu sta na transformason di PAICV i transformason di Kabu Verdi e transformason di diáspora, di vidas, di kondisons. pa Cabo Verde se envolve é ku Francisco Carvalho. Di li ti dia 30, oji é dia 29, sa falta 8 dia. Djentis, kel 8 dia ki sa ta falta, kel 8 dia li é krusial. Nos tudu nu mete tudu enerjia nes 8 dias li, purki es 8 dias li pode ten txeu koizas ki pode kontise ben ô mal. Nton bu ten ki sta priparadu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Deus ku nos, nhos konpartilha live. Txoma e live kantu algen ki tene oji. Dipôs di kel di Francisco li, live sta ku 2000 i tal algen. 2100. Txoma ese sin, se izatu kel-la pamodi N sta ku mesmu kuza pa ese ta muda. É só ku 2200 algen. Nton konpartilha nu kria es movimentu Francisco Carvalho. Bai bai, txau txau, Deus ku nos, N tene konpromisu gosi di txau.